Sikanuka sikhupha lo mfana kaNomelikhaya belapha ke netha amasiko nezithethe. Brandino Wood. Shumi elinanye ngokwemizuzu emveni kwentsimbi yethoba kwivukani FM ngolwesibini ngumhla wamashumi amabini anesithathu kwinyanga yesilimela kunyaka wamawaka amabini namashumi mabini anesithandathu. On digital ndihamba nosapho kazintika, on technical ndihamba nonkosinathi Bhona. Ucwangciso lomculo likuviwo mfundisi. Siyakuthula nja seli ke ikwalilo neqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi uthetha ngento zethu. Lithini na ibali lokugxothwa kwenina emsebenzini kwinkampani yonogada phaa eKomani? Xelele ke ngethuba sithetha naye bucala into yokuba hayi ebetshayela phaya suke wanika uphumaphele emsebenzini kangangoba wathi xa elandelela loo nto esiya nakumaqonga afana ajongene nembambano phakathi komqeshi kunye nomsebenzi suke akweneliseka. Ukungoneliseki kwakhe ngaba kunesihlahla esivakalayo. Uzawusixelela usisizoleka aphumile. Kanti ke kungekudala nje sizawusijoyina kwalapha enkqubeni umnumzana uMalathisi kaQamngana Ingcali kwimiba yemisebenzi. Lisuke King Sabathatha Lindyebo Local Municipality. Inguwako wa 36. Kwanduli kulapho likho igaga lomntu omkhulu lomfana locasamba kuthiwa ke makabhexeshe le nqwelo siye ku-12. Khona into ndinawuza nayo mna wena uzawukwazi ukuthatha inxaxheba ku-072 514 5381. Bantu izinto bazithethela ngokwabo asibathetheli ngokwethu. Ewe lowo waziwayo ungophilileyo. Inqaniwe intliziyo inqanelwe uThixo. Uba ungumfundisi ndiphakamisa isandla ndiyabulisa. Yiyo le nto ndiyiva ndibetha le miqolwana imbalwana wena sike ndakhumbula kude. Iyabonakala uyacaca wena umntu onawo umthika qha owufihlileyo. Kuba abantu bawubaleka bathi heyi maliwa mfondini man. Right, sisizoleka inkosi kakhulu. Siyakwamkela kwivukani FM apha kwiMbadu ngokuhlwa nje. Enkosi ndiyabulela. Inkosi kakhulu nathi siyabulela ukuba unathi enkqubeni xa kungoku. Ndinewari ke uba eli ndwendwe lam ndifuna live kodwa ke sizawuyiqala apho lifuna ucaciselwa khona lingekangeni nje. Masiqale. Sava sewukhala uba ugxothiwe emsebenzini ngenxa uba uske watshayela ekliniki le isayithini, kodwa wena uyele phaa ukusebenza njengonogada, njenge-security officer. Iqalele phi yonke le nto? Le nto tata iqalele entweni yokubana njengoba ndisebenza apha kule klinikhi ndiye ndithi xa sifikile apha kusasa uye utshayele kule ndawo usebenzela kuyo. Kodwa kwalile ngexesha lasekuseni before intsimbi yesixhenxe ibethe wafumaniseka uba nogada uthile ukwazile uba afowunele umqeshi lona that is i-supervisor into yokubana mna ndiyatshayela apha ekliniki. Walile phaa ngentsimbi yethoba ndabona ifika i-supervisor ngelokuba izoxelenga thina izowujonga thina njena njengokuqhela ufika nakho nto bendiyazi. Ithi yawufika ndithathe i-OB book lapho khona kusayinwa khona
isupervisor xa ifika. Mm. Sokwenzekile into yokubana khohle into yokubana mayithathe le ncwadi ithi kum andizanga kuloo nto. Mm. Ndive apha kugxa wakho. Yethuke kwangoko uba noba kwenzeka ntoni ngoku. Mm. Athi makachaze uba kwenzeka ntoni na. Ugxa wam amchazela into yokubana mna andisebenzi ekliniki, nje into endiyenza kukutshayela. Awu, Okay, uxolo kancinci ke mamam. Ke naleli ndwendwe lam sele likhona. Ndifuna ke ngosihambe sonke. Mntakaqamngana. Enkosi kakhulu, masikubulise mkhulu wasikwamkela. Oyena madoda. Sibethele nje phaya imutekile. Okay. Ke yes. Okay. Inkosi Ndiyabulela. siyabulela. Mandibulise kuwe mamntakabaliwe, ndibulise nabaphulaphuli bakavukani bonke. Inkosi mkhulu siyabulela man. Ndiyaqonda imini ibinde kodwa singakubiza apha ithethe ukuthi konakele. Ikhona into. Kuchotshelwe into. Sincokola nosisi Zoleka kaphumile apha. Obalula into yokuba uye wagxothwa emveni koba esike watshayela apha ekliniki ngaphakathi. Mama uphumile, ndicela uzeke nanko umntakaqamngana. Uthi kwave kwathiwa hamba nje, uthi iqale kanjani yonke le nto? ewe tata, iqala ngolu hlobo lento yokubana ndisuke ndatshayela apha ekliniki kule ndawo ndisebenza kuyo. Mm. Ngeli xesha nditshayela apha sisebenza sobabini, singoonogada ababini. Mhm. Kodwa kwalile exesheni unogada lo kanti yena uye wasenda ividiyo yento yokubana mna ndiyatshayela apha. Usupervisor. Omnye Supervisor ugqa wakho usenda ividiyo yokuba nanku umntakaphumile etshayela utsho. tshayela. Qhuba ke mama. Ya. Mm. Na kuthe kunjalo wafika usupervisor. Nanjengoba eqhele ufika, athi ufika kwakhe simnike i-OB book. Apho khona abe uzovizisa. Andazanga yonke le nto into yokubana uze kuye nje membizile emsendele imessage uba mna ndiyatshayela andisebenzi. Ithe xa befika kwi-supervisor lowo ndamnika i-OB book le, akangayithatha yamkele. Wathi andizanga kuloo nto, ndize apha kwi-state somkhetho. Ndithuke kwangoko uba ayibo unoba uzothini. Ngoba singonogada abathanda uhlala apha phandle ngasegeyitini. Apho khona kungena khona abantu. Yes. Athi makachaze uba kwenzeka ntoni na. Athi lo nogada uphumile apha uyatshayela, akasebenzi. Awu, ndithuke kwangoko noba kwenzeka ntoni. Ndiqhele ukufika nditshayele nje. Kwenzeka ntoni? Athi akho nto sizayixoxa kwangoko, awugqiba umxelele. Mna ndiyatshayela andisebenzi. Yes. Athi akho nto sizayixoxa, into endizawuyenza ndizawuphinda ndibuye. Nyana akhwela imoto aphinde ahambe. Mzuzu mithi nokuba 15 minutes aphinde abuye neleta ke ngoku eseyigunyazisa into yokubana ndiyoxoxa. Njengoba yayingolosithathu nje loo mini wayefike ngayo, yangolosine, ngolosihlanu ndahamba ndoxoxa ofisini. Awu, noba kwenzeka ntoni ngoku. Yinto ngaphakathi, no, yinto ebiseyiqulunqiwe lena. Xa ndiqonda kakuhle lenzekayo ngoku, hayi ayikho. Nami ndihambe ndoxoxa ngolosihlanu bekufanele uba ndiphangela nguFriday. Ndingaphangeli ndihambe ndoxoxa. Abe sefika yena unogada, efika ke ngoku ku-night shift. Ufika kwam phaa ndifike sekhona ke ngoku umphathi lo, usekela mphathi. That is the supervision ke ngoku enkulu njengoba soxoxa nje. Yeah. Esuka ngapho kwelaa cala semoto. Okay, uxolo kancinci mama. Uxolo ngoba nendiphazamisa nakuwe apha ekhaya, mhlawumbi ndenzela ibali lingavakali kakuhlandaza. So le ndawo uyitshayelayo
le ndawo uyitshayelayo apha ekliniki utshayela le ndawo nihlala kuyo, utshayela le ndawo iye ingena abantu, kwaye kwityeli langaphambili ibiyindawo eqhube kanjani? Beniyitshayela nonke okanye ibitshayelwa nguwe wedwa? Khawusisobele umfanekiso wale ndawo uyitshayelayo. Le ndawo ndiyitshayelayo tata yindawo udepartment apho khona wathenga umzi womntu. Umzi womntu lo uyafana nalapha next door, asiyokliniki noba inkulu. Zange yandisa udepartment le ndawo, kha wayahlula ngezanto kuthiwa zii-cardboard. Ndizama uthi mama, uyitshayela kuba kutheni? Yile ndawo nihlalela nisebenza kuyo, okanye yile ndawo izophinda isetyenziswe nangamanesi njalo njalo? Le ndawo uyitshayelayo uyitshayela phantsi kweyiphi imeko? Kwimeko yoncedisa okanye uqomba hayi luxanduva lwam uba ndihlala kule ndawo manditshayele? Ithini le nto? Ewe, luxanduva lam uba ndihlala kule ndawo. Okay. Luxanduva lam tata. So yinto efanayo naxa kuthiwa umali unestand apha edolophini atshayele atshayele le ndawo. Undibile ke ngoku. Oh, qhuba ke mama ubalise. Qhuba ke mama ubalise. Ke ngoku le mini ke ngoku yena abiza abasupervisor. Yimini apho khona unathi usupervisor lo walapha ekliniki, khona umphathi kliniki mos kuzo zonke ekliniki, uthi kum loo mini, ndiyacela sisi utshayisa kwakho uzawufika ii-visitors zika-health. Mos akho mntu wophaa wotshayela mosfa wamka wasuke esiswakalala wemka. Yes. Wathi ndiyacela uzusitshayelele ukutshayisa kwakho njengongena i-day shift nje. Lithi kum kulungile, ndanditshayelela kulungile. Nyhani andinike isitixo sekliniki, utshayiswa kwam ndibhale off duty, afike lo we-night shift ndimxelele, heyi uMrs Fermat uthe mandimtshayelele apho. Ngomso azawufika nozivisitors athi okay kulungile. Nyhani ke nditshayele kwabile xa zithi 5 to 6 ndiyahamba ngoku. Ngase ndigqibezela ekuseni ngomso andiphangeli ke ngoku. Usuku olandelayo andizuphangela, ingamnamsebenzi. Kanti all along yena njengengena inayithi nje ufotana nam yandividolayo. Le video wayithumela straight e-ofisini. Nandimboni mna, andimboni njenganditsheluza nje. Okay. Ndimshiyeke late, ndibuye ekuseni ndigqibezela utshayela. Ii-visitors zika-health zinto zizawufika phaa ngo-past 8 to 9. Ndigqibezele ekusasa, ndithile ndihambe ndigoduke ke ngoku. Kanti yena uthumele ezi video. Okay. Sizawuza ke mama kwinto yoba ubhaqwe kanjani, ngubani okubhaqisileyo, ngoba kuyabonakala uba ikhona into enibambene ngayo nogxa wakho. Asizungena kakhulu apho, kodwa ke ngoku umphathi ubona kwakhe ezi video uthini? Uthi ndiyakugxotha, ndiyakunqumamisa. Uthini emveni koba efumene le nto ayithetha nawe? Nam umphathi lona kayithuba usupervisor omkhulu lo ovela eMonti eMonti zoxoxa. Yes. Uye wathi yena xa ebona ezi video yena kangajonge nexesha lapho, kangajonge ixesha, ixesha lakhe ngexesha mna senditshayela apha. Uthe uyandigxotha qha ndibuze kuyo into yobana njengoba undigxotha nje ke ngoku awundiniki i-warning, awundiniki i-verbal warning, undinika i-final dismissal. Ithi into specific ethi ngeke ndamosha apha eKhabhanini. Wathi hayi andizukunika loo nto, kha ndithi hamba. Kwabe kuphela kuye ngolo hlobo. Ndaphela ke ndabhenela ku-Labour Department. Yeah. Kwecala lika-CCMA phaa kwaLabour. Oh, CCMA. Okay.
i-case ayifaka straight ku-CCMA yanikwa i-date. Kuloka no date yahamba ndathina nokuhlangana nabo. Ndafika ekhona ucommission. Mr. Ndabe. Ekhona Mr. Dali. Mr. Dali wahamba ne-supervision yakhe eyi-1. Abuze ucommission uba lo muntu ohamba naye Mr. Dali ngubani? Athi hayi supervise. Ngoba bengafanelanga ngiyangena i-supervise, befana ngingena yena. Wathi uzothini yena? Wathi hayi uyandikhapha nje. Wangena naye apha le ufisane wayijonga le nto. Sahlala. Uhlala kwethu commission umbuzile uba utheza ubumke ekhampanini bewagxotha wenze ntoni. Ngachaza uba ngigxothelwe ukutshayela. Khambe hambe le ndawo. Wabuza ku-Mr. Dali. Okay. Wathi u-Mr. Dali ugxothele ukutshayela ekliniki kangabana unazo nevidiyo. Okay, ndicela ukubamba kuloo ndawo ke mama uphumile. Solungisa imicimbi ekhaya kule ndawo sewuze kuyo kukhona izinto endifuna angene kuzo umntu akaqamngana akasakhela umkhanyo mhlawumbi nawo apha ekhaya ike yakwehlela into esondeleyo kule 0725145381. Sibambele kanjalo ke mamam, sizoza kuwe kwangoku nje. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. 28 emveni ko-9 o'clock buyangena siyakwamkela ekhaya. Umbesingawo namhlanje lithini ibali lokugxothwa kwenina emsebenzini inkampani yonogada ephaya ekomane. Singokola nalo ke lo nina ngumama uZoleka kaphumile. Khona ke ingcali kwimiba yezemisebenzi umnumzana umalathisi kaqamngana, naye ke uzawusakhela umkhanyo kwisigaba ngasinye sale ngxoxo. Nawe ke sikuvalele ngaphandle sithenga u-072 514 5381. Phambi koba mntakaqamngana, xa ndingumaliwa kuthiwa apha eVukani mandisasaze nesivumelwano sengqesho sam mhlawumbi sitsho, mhlawumbi sibe nayo nendawo ethike, sengujeneral longasikeze kwimeko kasisi, sithi usenakuzenza nezinye izinto, mhlawumbi lo mzekelo apply kule imeko because apha bayi-service provider bona, yi-client le clinic. Now naku sisi uyatshayela le ndawo bakuyo, wenze idyuti engeyo yakhe. Uthini umthetho ukuba ngokwenene sisizathu agxothelwa sona esi? Right, masenza kanjena mntakabaliwe. I think into ebalulekileyo apho masiqale si-understande i-framework yomthetho. Yes. Now, i-framework yomthetho iqala kule nto kuthiwa yi-common law. I-common law isekelwe ke ekuthini kubona kufuneka kube khona i-common understanding phakathi kwalo mntu uqashwayo nalo uqashayo. Now, bayavumelana kubana mna ndidinga umntu ozawufika apha emsebenzini enze lo msebenzi. Now, nje uza kwenza lo msebenzi nje, yeyona nto ndikuqashela yona ndiza kubhatalela yona. Now, umzekelo omhle lo wenzileyo ethi zikhona iikhampani ke ezithi uqashela ukusasaza, kodwa ke umqashi unako ukucela ukuba wenze nezinye izinto. Now, balekile ke le wording leyo uba izawubhalwa njani. Inako umqashi ukucela uba wenze nezinye izinto.
Now kuyakwazi ukwenzeka ke mntakamaliwa umzekelo mna ndiqashiwe emsebenzini mna ndifuna ke usize kakhulu kulo msebenzi kulo mzekelo singawo namhlanje. Yes. Uqashiwe ndiqashwe evenkileni for instance. Mm. Now nje ndiqashwe evenkileni nje ndiqashwe phayana as ipacker okanye masithi security. Yeah. Now ndibone ke mna ke ba hayi man ii-customers yezingena kuyagcwala and zikhona ezinye iitili ezingasebenziyo. Ndihambe ndiyongena etilini because ndina-experience yosebenza etilini. Now loo nto iyodwa mntakamaliwa ingapha kwee-duties endizinikiweyo zoba mandizenze. Okay. Besides ukuncedisa because injongo yona intle. Kodwa umqashi because ndiqinisekile usisi xa enoza nela phepha lakhe andithi ke bekurayithi mntakamaliwa okanye bekurongo. Ndizama ucacisa i-framework leyo ngqesho. Yeah. If uzawuzalela phepha elinikiwe kuthiwa uzayoxoxa ngalo ebeninikwa ngoLwesithathu uba uzawuxoxa ngoLwesihlanu, ndingaqiniseka uba ikhona into ebhaliweyo phaa ethi dereliction of duty. Okanye uba ayizocategorize as a dereliction of duty izawukhawutharayiza ngohlobo lokubana akenzanga lo umsebenzi ebekuqashile. Andithi bekurayithi ke okanye bekurong because besingekho andiyazi kwenzeke njani. Now ngokomthetho ke kwenzeka ngohlobo xa umqashi eza kutshaja uba uyoxoxa okanye uya kwi-disciplinary inquiry sube umqashi enze i-investigation kuqala. Ekubeni enze i-investigation abone ukuthi ikhona mani into eyenzekileyo enento kwenza nokophula imigaqo yekhampani. Azothi umqashi emveni koko akunike la charge sheet le uzawuthi usebeyinikwa ngoLwesithathu echazayo la charge sheet bana wena utshajelwa i-misconduct. Okay, xa kusithi misconduct ke utshajelwa ubana wena uphule enye imigaqo yenkampani. Eminye ke imigaqo yenkampani mntakamaliwa ayibhalwa ngesandla kube khona ipolisi etshoyo uba uzungenzi ohlobo. Umzekelo if une-contract of employment nawe apha eVukani uzawubhaqa uba ayikho into ethi uze ungebi okanye uze ungabethi mntu, kodwa it's i-logic into ethi ekumele uba uyayazi le nto. Now apha ekutshajweni kwakho uzawunika ii-charges zakho, emveni unika ii-charges zakho uzawunikwa ke nee-rights zakho kwaphaa kwezaa charges. Une-right yobana uze ufune i-interpreter, une-right yobana ungarepresentwa i-shop steward internally okanye urepresentwe i-fellow employee ndizawubuya kuyo ke le party. Une-right yobiza ii-witnesses, une-right yobana xa ikhampani ibize eza ii-witnesses wenze le nto kuthiwa yi-cross examination okanye le nto kuthiwa uhlaba imibuzo yokuphikisa kula mangqina abizwe yinkampani. Emveni koko kuzawuba khona u-chairperson, kuzawuba khona wena, kuzawuba khona ke nalo mntu kuthiwa yi-initiator. Lo mntu uzawuthi ke ngamagama avakalayo lo mntu umele inkampani kweli tyala obekwa lona. Kuzawuxoxwa ke apho emveni kwakuxoxiwe usihlalo lo chairperson nguye oza kwenza isigqibo. Now ekwenzeni kwakhe isigqibo uzawuconsiderisha le nto yokuqala, ingaba ikhona na okanye ukhona na i-rule, umthetho masibe ngolo hlobo owophulileyo okanye imiqathango oyophulileyo yenkampani. Ingaba nje le miqathango ikhona nje, ingaba ubuyazi nale miqathango, ingaba yophuliwe le miqathango, ingaba umntu olapha ekhampanini ophule le miqathango ufumana isohlwayo esifanayo nezi mzekelo uzawusifumana na. And then kujongwe emveni koko le nto kuthiwa yi-sanction. Now ezi zinto ke zibalulekile because funeka sisijonge kuqala. Xa kuthethwa nge-sanction kuthethwa ngoba sesiphi isigwebo esifanele le nto uyenzileyo. Umzekelo kukhona izohlwayo ezithi xa uzijonga uqombe esi besiqatha kakhulu. Kube khona izohlwayo ngokuyiqala uyenza into. Ndizakwenza umzekelo ngaleyo yobana umzekelo umntu anganyaniseki emsebenzini okanye umntu abethe umntu emsebenzini okanye umntu abe emsebenzini. Uyakwazi ngokuyiqala uyenza le nto kodwa ubhaqa uba ufumana isohlwayo esiqatha esifana ne-dismissal. So i-framework le ndifuna nje sisinabe kuloo ndawo.
Now zinintsi ke izinto bendithethe ke ekuqaleni ndathi kujongwa kuqala uba ingaba ukhona na imiqathango emisiweyo yinkampani. Now Yeah. eminye imiqathango ke ayidibhalwe phantsi. Siza ke ngoku apha kusisi. Besingekho ke mntakamaliwa asinayo asikho preview nakwi-contract of employment kasisi Yeah. ukuba wenza ntoni okanye into ezinjeya. Okwesibini Yeah. ukhona umbuzo owubuzileyo obaluleke kakhulu Okay. ukuba usisi ebetshayela ndawoni. Mm. Ubalulekile ke mntakamaliwa lo mbuzo because khona le nto kuthiwa emsebenzini yi-housekeeping. Okay. I-housekeeping yile nto uba umqashi angathi xa ifika apho afike abone ikopi engabekwanga nguwe apha kwi-workstation le ebekwe ngumsasazi osanduphuma. Ithi imanager yakho, mntakamaliwa susa laa kopi phaa uyoyibeka ekhitshini, uthi wena andiyoklina ubhaxe uba uyagxothwa for insubordination. Uzawuthi mntakamaliwa hayi bo ndigxothelwa ntoni because abekwanga ndim. Kuthiwa you did not follow a lawful instruction, and i-lawful instruction yenziwa yintoni? Ngoba le nto inento yokwenza nomsebenzi wakho and unikwe instruction ngoba funeka wenza housekeeping. So ubalulekile kakhulu laa mbuzo. Now the reason why ndisithi ke kungenzeka usisi ebetshajelwe le nto kuthiwa i-dereliction of duty. I-dereliction of duty ithi unikwe ii-duties zoba wenze lo msebenzi, wena awawenza lo msebenzi. Either omnye akawenzanga ngoba le nto kuthiwa loitering ebezulazula nje, okanye omnye i-dereliction of duty uthe bekumele uba wenza lo msebenzi waphela sokwenza omnye umsebenzi. For instance, ndiyakwazi mna ndiphangela as umzekelo kwikhampani i-financial advisors, but into mna ndiyenzayo kwi-financial advisors ndenza i-administration yodwa. Now andikafumani ilungelo to advise ii-clients. Now ngenye imini ndithathe ifowuni kufowuni i-client akekho umntu othile ndiqombe hayi mani i-client ndifuna into othile ingxamisekile ndi-advise. Ndinga-advise nento erong mntakamaliwa, ndi-advise into erayithi. Now ndiyakwazi ke ngoku kuthiwa wophule imiqathango yekhampani because bengafanelekanga ngokweendawo okuyo okanye ngokweedyuthi zakho udlulile wade wa-advisa i-client. Uyayibona hlobo ndijonga. So kubalulekile sijonge into ezinjeya eziya. Mna nawe mntakamaliwa singathi hey kodwa abantu usisi udlelwa indlala asiyazi, but ndithetha mna ngoku nge-framework yomthetho. Now i-framework yonomthetho ithini? If usisi ebetshayela kule ndawo i-workstation yakhe, i-defense could have been but nditshayela kwi-workstation yam. If utshayele ngaphandle kwe-workstation yakhe wokwenza umzekelo waklina ikliniki le, ndenza umzekelo. Now umbuzo ongabuzwa kukubana ingaba zidyuthi yakho na oyiqashelweyo le uyenzayo. Even if uyancedisa owakho umsebenzi ushiyeka unabani. So zizinto ezo ke mntakamaliwe xa ndimamela usisi ethetha eziveske zithi qatha kum ubana ingaba ebesebenza kwi-workstation yakhe na okanye udlulile kwi-workstation yakhe wokwenza umsebenzi eneglecta lo wakho umsebenzi bekumele uyawenza. Okay, bambile ke tata. Bendifuna kanye usithathe usibeke kule ndawo. Yabona ke ngusiza uhamba sonke sisondelelene. Mama uphumile? Ewe tata. Cela siqale kule ndawo mama. Ubuqale nini kule nkampani? Sawukhumbula unyaka okanye nenyanga? Kule khampani umqala kwam ndiqale ngo-2023. 2023 de kube ngoFebruwari lo ugxothwe ngaye. Okay. Now, isivumelwano sengqesho sakho ubunako ukusijonga uba sidandalazisa uba wenza ntoni nantoni? Hlobo linjani ke tata? Ndizama uthi into kwi-contract ye ufikelele kwimeko yokuba uyazi uba kwi-contract kubhalwe ntoni, kulindeleke ntoni, kuwe ntoni engalindelekanga. Ngamanye amagama ii-duties. Ngamanye amagama imisebenzi ofanele uyenze ngokubhalwa phaa kwi-contract ngumntu oyiqondayo na? Ewe, ndingumntu oyiqondayo tata. Okay. Masize kulena ke imeko. Umntu akaqamngani uyabuza uba le ndawo ubuyitshayela yindawo yosebenzela wena okanye yindawo xa yonke usenzela ke nabanye abantu apha ekliniki?
yindawo esebenzela mna tata le ikliniki le ndikuyo yaseNeurals Clinic, yindawo endisebenzela kuyo. Unje mama lo mbuzo. Uba silapha ekliniki, ndim ongenileyo njenge-security officer, Eh, umhlaba ongangalundi ukalayo ngokwedyuthi endiyinikwe kuthiwa Maliwa, nanku ke indawo ozosebenzela kuyo, nantsi i-guardroom, ndenza umzekelo ke ngoku, nantsi i-guardroom. Wena sikulindele into yokuba xa ungekho apha ukule ndawo, mhlawumbi masithi imiqathango endiyinikwayo leyo ngumqeshi wam. Le ndawo ke Maliwa, le ndawo kuthiwa le ndawo ke Maliwa silindele ukuba sifike icocekile ngalo lonke ixesha njengoba usebenzela apha kuyo. Ndenza umzekelo sizoza kuwe mama uPhumi. Ya. Kuthiwa Maliwa silindele uba le ndawo ibe yindawo ecocekileyo nanini na ngalo lonke ixesha. Xa ungekho apha silindele uba ube ukwikona ethile, imiqathango endiyinikwayo. Ithi ke ngoku le nto, le ndawo njengoba ubuyitshayela yindawo echaphazela wena wedwa na? yindawo echaphazela thina sonke thina security le ndawo. Nina ni-security. Ngoba Nguba thina asinayo igadini, sihlala kwalapha kule ndawo enditshayela. kwalapha ngaphakathi ekliniki. Tata. Uthe xa ubalisa phaa ekuqaleni wathi ngumphathi wekliniki and lo uye wathi kukho iindwendwe ezizawufika ngengomso sicela usitshayelele. Iklayenti ithile indixelileyo. Okay. Ibike yakhona kwityeli langaphambili, ii-supervisors zale nkampani isebenzelayo ziyayazi uba ningabantu abakhe bafake isandla bancedise kwinto efana naloba nitshayele nibaphe izandla. Utshayela phantsi kweyiphi imeko xa utshayela apha ekliniki wena? Nditshayela phantsi kwemeko ethi kwindawo endikuyo endisebenzela kuyo makubekho laa nto kuthiwa yi-cleanliness besikoni. Kodwa ayiyomeme yakho ukutshayela apha, qha utshayela kuba uqomba wena noko uyanqwenela utshayela kodwa ingekho kwilayini yomsebenzi wakho. Tata, kuba singakaqali kwa umsebenzi lowo. Okay. Nguwe wedwa apha enkampanini njengoba nitshintshana obanetshayela apha okanye ayingwanga wedwa? Ayindimanga ndoda tata, nabanye beke bathatha umtshayelo ndiyityini akuseklini. Hayi benditshayele, xa uncedile. Okay. Ndakaqamngana andazi noba siyancedisana na, andazi noba iyasincedisa na kule ndawo ubusiza nawo kakuhle. Kakhulu mntakamaliwe, zikhumbule ndithe xa sijonga isizathu sokugxothwa komntu sijonga into yokuqala ethi ingaba ikhona na imiqathango emisiweyo. Okwesibini, ingaba le miqathango yimiqathango esemthethweni na? Ingaba lo uqashiweyo ebeyazi na le miqathango? Okwesithathu, ingaba le miqathango yophuliwe na? Okwesine, ingaba xa kukhona umntu orhanelwa okanye oke wenza okanye wophula le miqathango ngaphambili, wofumene isohlwayo esizawufana nalona na? Okwesithathu, sijonge ngokubana isohlwayo somntu ophule lo miqathango siba yintoni phantsi kweziphi imeko. Ya, okay. Sihamba sonke ngoku. Mama uPhumile, njengoba ingenguwanga wedwa, okay, kule sayithi uyalikhumbula inani uba ningabantu abangapha abasebenza kule ngokukhethekileyo enibane nitshintshana nabo? Ya, singabantu tata abayi-5 kule ndawo sikuyo. Okay. Uyayingena inayithi uwedwa. Okay. But kwi-day shift ningena nibabini. Ihamba ngolo hlobo. Okay. Kuni nobahlanu apha aba bantu ubusebenza nabo ngeli xesha ubusekhona, phantse wonke umntu apho ubambile umtshayelo watshayela? Watshayele tata. Akukho nto yayike yenzeka kwelabo icala? Akukho nto yakenzeka uba umntu athathe ifowuni afonele usupervisor. Zandibeka. Kuyaxeleka kumda. Okay. Ndizama uthi akho mntu uke waxoxiselwa into yotshayela. Usupervisor yena ngeli xesha kungabikho zingxaki,
nabanye abaphathi benkampani le bebeyazi uba ningabantu apha ababane bethatha umtshayelo batshayele njengoba besebenzela kule ndawo? Andiqondi dade ukuba bebeyazi ngoba bengekho nto ithethekayo, Okay. bengekho nto itsolisileyo into yokubana bangabona ayingabantu basoloko belapha bona, Okay. benza amathuba. Okay. Ukuze nguwe wedwa lo uye wafotwa apha kwathatha ividiyo xa etshayela? Ndim ndodwa lo uye wathathwa ividiyo ngugxa wam obengena i-night shift ngelo xesha bendicele ngalo ke ngoku umqeshi umqeshi wasekliniki. Okay. Kukhona into enibambene ngayo nogxa wakho? Ibingekho dade, ibingoko kwaphela. Siya nje uba umhlawumbi ibikhona into ebendibambe ngayo yena. Wothukile nawe xa ekuthatha ividiyo? Bethukile xa ndibona ngexesha sixoxa ngalo wabekhona naye elingqina futhi ephuma ku-night shift. Uba ngokwenene wena utshayele apha awenzanga wakho umsebenzi? Ewe dade. Okay. Mandibuye ndize kule ndawo ke mama, njengoba niphantse nonke nikwazile ukuwubamba lo mtshayelo nibane nitshayela ubani nobani xa esemsebenzini, ingeyo ngxaki leyo. Lahlekile ke ngoku lo mbuzo bendifuna uza nawo. Yiza tata. Ingabe usupervisor aba okanye umqashi ebeyazi na uba abanye aba baqhela ubamba umtshayelo? Okay. Ya. Uyawuva umbuzo kaMr Camngana mama? Ndiyawuva tata. Ungaphendula ke mama. Ebengazi into ngoba thina sitshayela nje ngelo xesha lasekuseni singakaqalisi umsebenzi. Okay. Ebengayazi yena loo nto leyo. Okay. Kwiliso lenu ibiyinto encinci le uba ingade ifune ukwaziwana ngabaphathi. Beningaboni ngokungathi kufakwa enye idyuthi kwezi seninazo? Ndizama uthi ayonto le beniyithatha njengomsebenzi ngongathi kufakwa enye idyuthi kwezi ninazo indlela ebeniyijonga ngayo? Ewe tata. Okay. Ibingengongathi ngoku izawuba yinto yochukuyo uba ibheke kubaqeshi. Okay. Esingayithathanga njalo izovunduluka apha kum. Besithini ke imeko? Ndizama uthi benitshayela xa kutheni? Mandenze umzekelo ke xa ndibuza lo mbuzo. Ndithi uAsanda Maliwa uzawutshayela apha esitudiyo xa umntu ofanele ukutshayela engekho. Ndithathe umtshayelo nditshayele. Kodwa athi soba khona siyekele kuye enze umsebenzi wakhe ndenze owam. Ukhona kule ndawo kule sayithi umntu obetshayela ze athi ke xa ingekho niqomba nina hayi noko yinto engenamsebenzi le sizawuzenzela? Enkosi kakhulu. Umntu wayetshayela apha bantu wasuka weshwaga akaphangela. Ngokuba nentloni ke kuba kuthe sa amaphepha ufane uthathe nje umtshayelo xa singakaqalisi edyuthini. Uthathe nje umtshayelo utshayele ukhuphe izitulo ngoba apha kule kliniki akungeni neeklayenti ezininzi, kungena just abantwana abayi-10, izitulo ezi-10 qha. Nezitulo zikhutshwa sithi siphinde sizingenise laa bantwana. Bonke abantu abazizigulane bahlala ngaphandle ngoba umthamo lo wekliniki umncinci. Okay. Ndaqamngana, ikhona into endiyishiyileyo apha ezawusincedisa kuhlalutyo lakho lale meko? I think kulapha ekugqibeleni tatam umama ungathi undiphendulile lo mbuzo besikade siwufuna sobabini. Yes. Ayikho i-workstation like into efana ne-guard house. Ikhona indawo kodwa ke kuyavakala uba umama yena utshayele apha ekliniki. Le ndawo athi bahlala betshayela kuyo xa bebonke. Not kwi-workstation. I think sihamba kunye nomama xa sithi utshayele apha ekliniki yonke. Yes. Kuba bahlala belapha bonke phantsi kwale roof inye ngokutsho kwakho. Bonke kule roof inye. Okay. Yafika ke ngoku into ethi uyagxothwa. Uke wanayo i-warning kwityeli langaphambili
okanye kuvele kwathi vumbu isiganeko sokuqala kwathiwa hamba khaya? Tata zange ibe khona i-warning. Namina enye ndihambe ndikhe ndoxoxa iofisi ka-2 zange ibekho. Ndisuke nje kwathiwa kuvumbi kwathiwa ndiyagxoza. Sure. Phambi koba siyiye kwinto yoba ufike wathini kwiprocess yase-CCMA, mntakaQamngana, ndiyavuma besingekho kodwa ngoku kubalisa ukasisi siphuma nantoni kwimeko nje? Mandiphinde mntakaMaliwa ndithi umqashi une-obligation, unoxanduva lokubana akubhatale ngee-services zakho ngokusebenza kwakho. Yeah. Nam ndinoxanduva kumqashi wam ukubana ndize neenkonzo, le nto kuthiwa zii-services. Now sivumelene ke nomqashi uba sizawusebenzisana njani. Okwesibini, into endifuna uyiveza ngamandla, kuyakwazi ukwenzeka ube kanti umntu wophule umthetho okanye umqathango ke womsebenzi. Yeah. Abe ekuphuleni kwakho umqathango lo xa esohlwaywa kujongwa ubana le nto ayohlwayileyo inobuzaza obungakanani. Now xa kujongwa ubuzaza bayo kujongwa ilahleko ngakumqashi okanye kujongwe ukubana ingaba ubudlelwane obu phakathi komqashi nomqashwa busenako na ukuqhubekeka emveni kwale nto yenzekileyo. Now kulapho khona siye sijonge ke ngokubana ingaba ukugxothwa kwalo mntu njengesohlwayo kufanelekile na, ngoba eyona nto izawujongwa kujongwa ubana ingaba ubudlelwane bokothembeka phakathi komqashi nomqashwa busekhona na. Uba busekhona bungakwazi uphinda bulungiseke, kuye kukhuthazwe into ethi ukugxotha umntu emsebenzini mayibe yinto yokugqibela. Kodwa uba kuyabonakala uba ubudlelwane ngoku buntengentenge, kulapho khona ke kuye kuthiwe i-dismissal le ibe fair. So ndifuna uza ne-framework yomthetho ngolo hlobo. Ndiyasiva ke ngoku isitori sikasisi kakuhle, lesona ndiqombe mandize nale approach ethi nazo ii-principles ezikhoyo emthethweni. Singayibetha ngoyaba siyoyilahla kwandancama into yokuba ubungqina anoba kanti weyame ngabo umqeshi obuthathe ngevidiyo komnye ugxa wakho besedyuthini ibe into isithi hayi bonke bayawubamba lo mtshayelo. Loo nto ayincedisi xa kufikwa phaa exoxeni? Ingancedisa mntakaMaliwa kakhulu. Ingxaki isekuthini xa ufika phaya uyoxoxa uzikhumbule ke uxanduva lokubana umntu akwazi upruva okanye le nto umntu ofuneka epruve iikheyisi apha ngumqashi, ngumqashi otyholayo. Now ngokusemthethweni ke kukho isimiso esithi lo utyholayo makabe nguye umntu okhokhelisa ubungqina bale nto atyhola ngayo. So umqashi ke ngokufuneka aze nobungqina. Na umqashi angakwazi ukusebenzisa ezi video footage. Yabona umzekelo emthethweni kwinto ezifana ne-criminal case, iyakwazi uba iba namathandabuzo efakwayo ubana nje bekuvidiorayizwa nje le video ifotwe ngubani, eyifota ngantoni, eyifota iphi. Ndizakwazi umzekelo ke mntakaMaliwa, zinintsi izinto ezenzekayo ngoku ngenxa ye-AI. I-AI bendike ndayibona mna upresident lo wase-South Africa ejayiva. And ejayiva, ezi jive zikhoyo ngoku. Kodwa nabe ndiqombe kodwa ayinguye mani lo ohlobo athambe ngalo. So iividiyo ke zinabo ubuzaza zobana zinga-questionable kwii-criminal cases. However, kwinto ezifana nee-labour matters, laa mthetho awuqiniswa kakhulu nangona ke zijongwe into ezifana nezigqibo zithethe. Kodwa ke iyakwazi ukubana ividiyo isetyenziswe kwii-cases ezidibene ne-labour. Okwesibini ke umbuzo wakho, indaba yokubana kuthiwe hayi athi umem hayi bebekhona nabanye abantu, ayindim ndedwa umntu
ebetshayela. Mm. Bubungqina obo obubalulekileyo uba bekumele uba uze nabo naphaa kwi-disciplinary inquiry. Mm. Ababize ngamagama uba ngoobani abanye bebetshayela, bebetshayela nini umzekelo. Now nguye ke ngoku ozabe testifya ngaloo nto. Okay. Uba umqashi uthe kanti akayithathelanga ngqalelo loo nto, because ekhumbula ezi zinto beziyi-5 bendizibalile. Enye yazo yinto ethi uba kukhona omnye umntu seke wayenza le nto okanye wophula lo mqathango, ingaba naye ufumene isohlwayo esifanayo na. Uba umqashi uzawuthi somxelela uba nobani uyayenza nje le nto, uyenze ngemini ethile, aze umqashi ayibethise ngoyaba loo nto leyo, yingxaki le nto iyodwa. Yeah. Ndisho kwinto ethi kaloku umzekelo ngoku masithi kuzwa nobungqina bevideos. Abe usisi yena ngelaa xesha bekungekabikho nto ebonakala ngathi yingxaki. Utshayela wonke umntu afike abambe umtshayelo. Kangayicingi ngento yothatha ividiyo, kodwa uqinisekile into yoba phantse sonke apha siwubambile umtshayelo satshayela. Imeko enjalo unabo ubungqina bomlomo ke ngoku imeko enjalo? Ntakamaliwa, ividiyo ayibo bodwa ubungqina obusebenzisekayo ezinkundleni nakweziphi na. Nokungqina into oyibonileyo bubungqina obubalulekileyo obo. Okay. So ngokuya phaa angqine, umzekelo ebenako nokuba angabiza amangqina apha phakathi. Umzekelo ebona le nto ebeke wayithetha umeme esithi besike sacelwa nayimeneja le iklayenti uba hamba kuzawufika indwendwe ndicela nisitshayelele. Ebenakho ubiza nayo izongqina uba hayi ndiqhela ubacela, kwenzele bakwazeke uba hayi nyhani nanku umntu oza nento i-first hand evidence ethi ndiqhela ubacela, ndandicele nobani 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 njalo njalo. So oba bungqina bunjalo bubalulekile kwiikheyisi zolo hlobo. Yile nto sithi emthethweni ke yi-inconsistency. Because i-inconsistency, it means that awukwazi ukhetha iphele emasini okanye iphele emasini. Funeke uyazi ubana uba ndiyohlwaya ngokuphuleka kwalo mthetho, sokohlwaya wonke umntu ophula lo mthetho. Nditsho kuba ngele ndlela usisa ibalisa ngayo le nto ingathi bekukho into ebicutshiwe apha uba i-action nje ethile uthatha ividiyo nzobe sendilapho. Ngoba bathi xa kuxoxwa ezi kheyisi phaya mntakaqamngana iyajongwa indlela ekwenzeke ngayo uba hayi noko Maliwa. Theni yinto lobuyiququzela kangaka umntakaqamngana uba uthi uqiniseke kangaka uba kuvela into enje ngomntakaqamngana. Senje zama uthi iyajongwa naleyo into yoba njengoba kusenzeka le incident, ngubani ewaqinisekisa uba iyavela and uyiveza kanjani? Umzekelo kule case yalo. Yes. Mntakamali, mhlawumbi masiqale senze kanje, ndiyaza kulo mbuzo wakho. Yeah. Masibe kulaa ndawo kulaa disciplinary inquiry kasisi. Simbuze mhlawumbi sibuze apha kumama asincedise. Ingaba yena uyithethile na into ethi ayindim ndedwa, nobani nobani naye uqhela utshayela? Okay. Ubudlelwane bakhe nosisi luthathe ividiyo apha singabubaleka bona? No. Siyaya nalapho kulo, siyaya nalapho. Yeah. Okay. Masize ke mama uphumile. Ulifumene wena ithuba lokuba uveze lakho icala seyiqalile uxoxwa le case okanye ke mntakaqamngana ukuzama ukusondela kanye kweso sigaba makasithathe ngokusisi asibeke kwijeni yakhe eyangoku ngase-CCMA. Ungatsho ke mama siqale ke ngokusibeke xa uthatha inyawo lokuqala ujolise CCMA kwenzeke ntoni xa ungena emnyango? Inyawo lokuqala tata xa ndingena e-CCMA ndingenile phaa bawakhomishini. Wangena uMr Dali, that is the-supervisor yam engena ne-supervisor yakhe apho kule room singena kuyo. Yes. From there ukhomishini ubuze uMr Ntabeni kum ukuba wenze ntoni, ugxothwele ntoni, utshilo kum. Ndathi ndigxothwele ukutshayela. Kwabe kuphelele apho wangena
kuMr Dali Yeah. wabuza kwenzeke ntoni, wanshiya. Wathi uMr Dali ngigqothele utshayela, uyatshayela pha akasebenzi, uyatshayela qha. Kwabe kuphelela apho khange kuhanjelwe phambili ngekeyisi leyo. Wabesithi kum umkhomishini akunakwazi nokucela ixolo. Okay. Wathi ke yena kuMr Dali ngalicela ixolo, thina sina ndininzi apha emsebenzini, angalicela ixolo ndimbuyisele emsebenzini. Ndaqonda kuba ndiyazi uba abantwana bam noko bazawulala bengatyanga ngoku, mandiwele khona apho kufela ixolo, ndicele ixolo. Yeah. Njengoba ndifuna ukubuyela emsebenzini angandigxothi kunayo yonke le nto, angandinikanga ne-warning. Ndacela ixolo phambi kwabo. Yeah. Ndithe ndisatsho ndisacela ixolo, wathi ukhomishini awunawukwazi ukucela ixolo apha, kunyanzelekile uthathe ithuba ugoduke ube uphindele back eziofisini yokucela kwi-management kayithuba ixolo elo. Watsho naye uMr Dali wathi hayi angaya phaa eofisini ucela ixolo. Ngathi xa ndinothi ndicela ixolo ngoku kunganjani njema silapha nje ubukhona ulapha. Wathi hayi unawukwazi ucela ixolo kum ndodwa, kufanelekile uba ndibe ne-management yonke. Ndibuza kuzawube kuxesha nini ngoko ndizawucela ixolo, ngoba awuhlali apho uhlala ngapha kulaa macala ngaseqonda eMonti. Wathi no, siza kufowunela. Ndakulahleka futhi apho ke ngoku ndahamba ndagoduka ndazohlala endlini. Kwalile nini segqithe iveki ambo 2 weeks. Ndafowunelwa eofisini uba bakhona abaqeshi nam phaa eofisini. Kwabe ndisetawuni ngolo xesha apha eQueenstown, ndabaleka ndotsho khona. Xa ndafika iofisi ithe nqadalala. Ngoba kaloku into yam nje kuba ndizocela ixolo ndibuyisele emsebenzini, qha kuphela ndinikwe i-uniform ne-duty roster. Ndafika ithe nqadalala iofisi apha kugcwele i-supervision. Apho khona uMr Dali endibuzile uba ndive ngantoni na. Ndathi ke mna ke ndizokwenza olaa xolananiso ngelaa xesha bethi kukhomishini ebethe mandizoletha. Wathi uzoxolananisa. Ndathi ke mna ke ewe. Wathi asinawukwazi ukunika xolo, akho xolo sinokunika lona, alikho. So awunaba sakwazi udibana nabanye abasebenzi ngoba sewuyikhepha, awusafanelekanga usebenza nabanye abasebenzi apha kwayithuba. So sicela into yokubana ungahamba ungaphumwa. Ndabuza ke mna ke ndihlala kwelaa cala na. Wathi hayi sohlala kwelaa cala, hamba. Ndathi kulungile. Ndabe ndiyaphuma ndiphethe laa leta bendikunikwa ngukhomishini. Ndaphindela back to CCMA. Xa ndafika engekho laa sisi ebethe mandize nale xesha. Ndagqiba aburiveki engekho lo sisi. Xa ungumntu osebenzela ngaphandle apha ka-CCMA ozakwamkela eli phepha eli bendibhalelwa ngukhomishini, ndade ndamfumana ekugqibeleni ndiquqa khona kulaa mzi wakwaLabour uno-CCMA. Ndade ndamfumana ndamnika eli phepha. Wathi wanzula kakaninzi. Ndithi eli phepha kaloku ndiyabhela ndifuna liye kwa-arbitration. Wanzula lo sisi, wanzula wathi khame ke ndifowune phandle. Ndamlinda wofowuna phandle izathu kuqala wabuyela back. Wathi futhi akanayo ifomu yokubana ngoku uza kusayina le leta into yokubana mna mayibheke kwa-arbitration. Wanzula isidala wade wafowunela eMonti uba makanikwe le fomu azawusayina kuyo. Nyhani wabe uyayifumana, wayithatha wasayina khona, wanika laa ntuka le fomu yayibhalwe unfair dismissal. Wathi uyakulinda ke. Ube njalo ugqibela kwam no-CCMA ke ngoku. Tothi uba ndisalindile tatana namhlanje.
ihamba ngolo hlobo. Yho, masiqale mntakaQamngana, andazi ke mhlambi kodwa kanti nawe ndiyakukhawulela ufuna uqala apho ufuna uqala khona. Masiqale kulaa ndawo yoba kange kuxoxwe case. Andazi indlela yase-CCMA mbihamba njani, zange ndangena nangaphakathi. Hayi, mntakamaliwa. Akuxoxwanga case apha but ingathi kukhawuleze kwafikelelwa kuko. Hayi, mntakamaliwa. Bantu ukuncedisa. Please. I think umama uzawuncedakala. Okay. Yeah, uzawuncedakala. Uba yenzeke ngolu hlobo athetha ngalo. Okay. Yeah. Uzawuncedakala umama ngoba nantsi iprocess yase-CCMA nakwi-bargaining council ke. Sithethe nge-dismissal ngoku. Now uzukhumbule ke uba umzekelo i-security qala. Ne? Yeah. I-case yakho bekumele i-case kamama bekumele uba iya e-bargaining council not e-CCMA. Yeah. Sawuqala kuloo ndawo kuqala. Uba kwenzekile ayireferishe e-CCMA, either ucommissioner ohlelela i-case uzawuya kwabaphathi bakhe abuze kwabaphathi ba ingaba siqhube nalele case okanye siyitransfere kule bargaining council bekumele uba iya kuyo. Uba ke bonakala uba izawuphinda ithatha i-delay ukuba itransferwe, iyakwazi ke ngoba vume bathi hayi ungaqhuba nayo. Right, ngeyokuqala le into efuneka sike silungise. Okay. Okwesibini ke mntakamaliwa okunokubalulekileyo, xa umuntu evula icase e-CCMA iba ziiprocess ezimbini. Okay. Iprocess yokuqala yile nto kuthiwa yi-conciliation. Okay. Now i-conciliation yi-process e-informal. Okay. Informal and ayirekhodwa i-confidential. Indlela ezakwenziwa ayirekhodwa ndawo. To a point if mna ndingumqashi ndiyosteyija nawe mntakamali we-CCMA okanye bargaining council, asivumelekanga uba singayirekhoda la process. Okay. Because i-informal process and i-confidential, right? Now kula process ucommissioner lo akanazo i-decision powers. Yena ufacilitator ba makufikelele kwisivumelwano. Isivumelwano ke ziba ntathu. Ndikanyuka ke ndithi zibene. Esokuqala kukubuyiselwa kwalo muntu emsebenzini. Kube ngathi khange agxothwe. Okwesibini kukuqashwa kwalo muntu ngokutsha. Okwesithathu kuba lo muntu angabuyiselwa angaqashwa ngokutsha kodwa abhatalwe le nto kuthiwa yi-compensation. Now ucommissioner ukho ke ngoku for ufacilitator ba makufikelele kweso sivumelwano. Now umqashi akanyanzelekanga uba akubhatala i-compensation, akanyanzelekanga uba makakuqashe ngokutsha, akanyanzelekanga uba makakubuyisele emsebenzini. Nawe xa umqashi esithi andisukubuyisela emsebenzini ndiza kunika i-compensation yeveki enye, awunyanzelekanga uyithatha because it is an informal process. But once kufumana isivumelwano kungenwa kule nto kuthiwa yi-settlement agreement, isivumelwano esibophelelayo. Sizawusayinwa ngamaqela omabini. Kodwa uba akuthanga kwavunyelwana ke ngamaqela omabini, ucommissioner lo uzawukhupha i-certificate esithi lo mba okanye le case akhange be kanti iyaresolvwa. Now esi certificate ke ngoku ucommissioner after esikhuphile uzawuthi either lo mntu maka-aplayele i-arbitration. I-arbitration ke yile izawuxoxwa ke ngoku irekhodwe yona inika amandla i-commissioner to take i-decision powers uba athathe isigqibo ngokwakhe i-commission. Now kule nto igqibothelwa ngumama ngoku bebe kwi-conciliation qala. Now iyabonakala ke kulaa conciliation kuye kwakhona into ethi i-proposal ethi mama cela uxolo. Wathi umqashi hayi andinangxaki mna uba umama nocela uxolo. Kwathiwa hayi ke buyelani phaa emsebenzini
niyozama uresolve lento internally. Mm. Now ayithethi ityala kamama liphelile apha. Okay. Now remember ke mntakamaliwe ibalekile lento ndizayithetha. Mm. Xa uvule icase ebargaining council okanye CCMA, Mm. icase yakho izawuxoxwa within 30 days conciliation. Funeka ibe kanti ihlelelwe phantsi within 30 days, ingakapheli 30 days. Mm. Yeah. But i-arbitration yona ayinayo la time frame. Okay. I-arbitration ungayifaka i-referral yakho namhlanje for arbitration namhlanje i-23rd Yeah. kaJune. Mm. Umhlambi i-date yokuhlala kwala case inga 30th of July depending on i-availability ye-commissioners ezi-arbitratayo ne-load yomsebenzi ekhoyo CCMA. Okay. Mm. Now xa ndisithi ke umama unako uncedakala, Mm. umama unalo ilungelo xa icase yakhe CCMA yokubana ayimonitorishe indawo. Okay. Iyakwazi icase kamama ibe kanti kuthiwa hayi iya-activatewa ngoku okanye icase kamama laa nto kuthiwa kuprocesswa iyaprocesswa. Mm. Mm. But uzawuchazelwa umama because i-system ese-CCMA okanye nase-bargaining council iyakwazi ukuchaza itrace uba kumanxa indawoni icase ngoku. Mm. Naxa kube kanti i-referral le khange la fomu eyifumana umama beyisayini sithi i-referral xa sibiza. Okay. Naxa la referral ingakhange ifike eofisini iyakwazi ukutraceka kwisystem uba asikafumani referral Mm. ethi le case maye kwi-arbitration. So uyakwazi ufowunela ke ngoku e-CCMA especially phaa because i-Queenstown njalo njalo ezi ndawo ziphantsi kwe-East London, i-CCMA office, main office ise-East London. Uyakwazi ufowunela phaa abuze phayana ingaba icase yam kumanxa endawo. Fortunately for umama akazuba ngoku eqale la process uba anikezele nge-ID yakhe, unayo i-case number. Mm. Uzoveske anikeze nge-case number, emveni enikeze nge-case number kuzothiwa ke ngoku hayi i-case kamama kumanxa kule ndawo okanye maka-aplayele arbitration okanye seyi-aplayele arbitration silinde ngokubana siyiprosese ide ifumane idate njengabanye abantu ke mntakamaliwa abalinde iidate zabo. So le sithi umama uzawuncedakala icase yakhe ayikapheli. I-conciliation mntakamaliwa akuyiwanga phayana kuyoxoxwa njengoba kuxoxwa ke-arbitration. Mm. Ndithe la process i-informal. Yeah. So ucommissioner uyakwazi ukuthi ngenxa yoba ejonga uba singamasifacilitate ufacilitator apha uba makufikelele usivumelwano enze ngohlobo abona ubana heyi kulungile ngalo. But uhlobo azayikhondaktha ngayo i-conciliation funeka kube indlela efair kwamacala omabini. Impazamo ke isikakhulu eqhela ukwenzeka abantu xa besiya kwi-conciliation ufuna le nto kuthiwa ngesilungu uyoventilate, ufuna uza naso sonke esaa story sakhe aqale from scratch uba kwenzeka ntoni. Kanti njengam umzekelo izinto eziye zibuzwe mntakamaliwe ithi ugxothwe nini, ugxothelwe ntoni, yintoni wena le uyitshalenjayo kule dismissal, ufuna ntoni. Yeah. Amaxesha amaninzi i-10 minutes ininzi uchaza izinto ngoba ndigxothwe ngale mini, ndigxothelwe ufunda kulaa charge sheet yakho ubuyinikiwe, ndigxothelwe nantsi i-charge yam, yintoni endiyiphikisayo, andenzanga nto irongo apha ngoba yenzeke ngolu hlobo, ndifuna ntoni, ndifuna ubuyela emsebenzini. Ogqiba kuthiwe mqashi phendula, aphendule umqashi, commissioner angenelele ke anibonise, aninike i-picture yokubana ngokwasemthethweni zintoni izinto eninodibana nazo uba le case yenu aniresolve apha. Because kwi-arbitration omnye wenu uzawuluza le case. Yeah. So le sithi ke i-case kamama xa kukhutshwe i-certificate, remember ke after kukhutshwe i-certificate uba une-90 days yoba areferishe icase yakhe to i-arbitration. So unako umane imonitorisha ke ngoku ubana kumanxa indawoni. Yeah.
Sure. Ndizawucela mntakamaliwa futhi emveni koko Yeah. wena apho nje lapha estudio nje Yeah. usigcina ii-contact zikamama. Yeah, sure. Yeah. Yeah, sizigcinana kanjani. Okay. Make sibuye basike sikunike nawo apha ekhaya ithuba mhlawumbi unento ofuna ukuyibuza mhlawumbi unawo amava wento efana nale yenzekele umama mhlawumbi unawo amava yale ngcaciso sinikwa ngumntaka Qamngana wazibona ukule meko waphumela kanjani ngumkhona emveni kwentsimbi yeshumi 072 514 5381 ungena usithini wena ake sive kuwe ekhaya Molo tata Maliwa. molo baba. Hayi msasazi, ukho umntu ogxotha umsebenzi nebhotile beklina indawo ahlala kuyo. Hayi, likhona inyawo lemfene apha kule nto. Inoba bebekade bengavani bebonke. Noba yilaa nto ofumanisa uba beziikolisi abavani qha ke ngoku bakhangela nje into. Hayi ngeke umntu agxothelwe uba usuke wosula okanye wosule loo ndawo uhlala kuyo okanye utshayele ukline loo ndawo. Ugxothelwe loo nto. Endaweni yoba ekufanele uba uyabulelwa uba iklinile. Benze opposite nabo hayi. Uzawuthini ke? Molweni mntakaMaliwa. Bayathetha. Hayi, xa ndimbamba umama mna ndimfumana uba uthi betshayela le ndawo le basebenzela kuyo. Ndicinga uba mna yi-housekeeping leyo. Bengekho nto irongo ngokuba le ndawo basebenzela kuyo. I-housekeeping leyo I think iba khona napha kwi-induction mhlawumbi ke xa umntu ezawuqashwa. Iinto ze-housekeeping zii-basics ezo, zii-basics. Iyacaca uba liyelekenqe njena nje ebequtshiwe ngale ndlela bebequtshiwe ngayo. So kumele ayi-escalate if banazo i-shop steward aqale kwi-shop steward. Then if abanazo then ke ngoku ayi-escalate furthermore. Approach i-legal representative ezizokwazi unceda. Lolwam September ndilapha eViklis kulale Sityamala. Enkosi. Nkosi mntaka September kwimbathi molo. Maliwa. Bayathe baba. Tata. Siyazama. Hayi into endifumana ma yinto nje endiqonda kwanyana isikhalo yinto edibene i-warning into efanele ibe khona ngokwasemsebenzini. Cha ndiphinde ndive umama esithi umama uye wazitebe ngumntu weklina apha esayidini yeofisi apha ekliniki ne. Wabe ngengomso e-off nabalo ndaweni yiveni ngengomso wabe off waphinda ngomso wabuye ngomso wazogqibezela uzoklina apha njengobecethiwe phi apha ekliniki yabo. Okay mama uxolo kancinci mama uphumile uthi off ngale mini uklina ngayo? Ilanga elilandela waza be-off kambuzo. Mama uphumile? Ngelike yokuqala tata senditshayisile. Yes. Ngena lo uzohlangabezana ne-night shift. Yes. Ndibe sendimxelela ke ngokuba i-client ithe iyandicela uba mandibazame ubaklinela njengoba bengenamntu oklina. Then ke ngoku iintshikhu zazishiye iyandicela ndabhala off duty ke ngoku we-day shift. Kwaba kungena lo we-night shift ndamchazela uba kwenzeka ntoni na. Wathi hayi okay ngoba kungena one for the-night shift. Kanti kulapho khona ndithathe ama-videos semandiklina nje. So awusekho semsebenzini ngoku wobu-security njengoba uklina nje ugqibile ii-hours zakho? Ugqibile ii-hours zam tata ndisekho semsebenzini. Oh okay. Okay ndikubambile ke mama mbambe ngolo hlobo. Ewe ke tata. Hayi yilapho nje wena uzama ukuthi hayi kona i-warning nomama benze njani na yabo. Yinto ekhoyo kona yabo. Xa ngabe ufanele ube wrong even nalona nyhani kweli gama nobe ikhona into ekhona phakathi kwabo wathi nawe usiwathatha ividiyo
xa ngabe umama bengaklini le ndawo leli besebenza alivama ngathi liklina iklinikhi umama benceda eklinikhi ngaphakathi isayidi lebethu uyapha esayidini akukho umuntu kuba uzivisit community umuntu obesebenza eklinikhi bengeklini wasuka wanyamala kabisi yabo and uthi bayenza bonke le nto and ngokuthi bayenza bonke khaya ngizama ukuthi naye nyani kwela gama lithengo wathi uba la magama abantu bawenza kuza kunyanzeleke wabizile ngelo langa babe ngobani nobani inkosi lo Nkosi ke bhuti siyabulela kakhulu 20 minutes after 10 o'clock kwiVukani FM masihambe siye eLady Frey Molweni Sasa. Themba ubuzo Kumthembu luthita uselithi. bayathe ba Mna xa ndijonga kakhulu umcimbi kasisi lo. Usisi lona la khampani indlela. Okwesibini xa security awukwazi ukwala iklayenti xa isithi ndenzele le nto. Ngoba lokhu ukukhubakopa ukwenza kube happy phaya. Oyena mntu wenze ingxaki ngulo visualizileyo. Apha kunide kuba laa sisi amhluyise ngokuthi ajikelezise izinto zakhe. Ungathi uthathe iividiyo entweni uyithumele loo nto ayikho mthethweni loo nto leyo. Kwala masupervisor ayazi uba oyena mntu usebenzayo phaya ukwenza phaya kube happy kufumaneka imali ngulona ebeklina phaa because ungenisa imali laa mntu. So ibe i-unfair dismissal le noba singabeka ngalo 24 kumthembu lo siyeledi hambe mfana siyabulela Molweni msasasi. Hayi msasasi. Njengompulaphuli mna wecopheni baba. yebo bhuti Umama ekhona ingxaki nalo mntu ebemvisualize. Soze umuntu agxothelwe utshayele. Kungathiwa uthatha into ethile ubile utshayele indawo ohlala kuyo ayowakho mosi ngumntu. Yonke indawo ehlala umntu uyatshayela. Ayikhona ingxaki nkulu. Ndiyafuna iphandisiswe. Nkosi bhuti Molo msazi wam, ndiphila khonje ndithemba nawe uphilile. Hayi mna ngokwam ukubona andiboni nto irongo mna eyenziwe ngumama lo uye wathi waklina. Ukuklina kuceliwe ngumntu ongantlanga noba batshayela thini. Qha inoba le kholigi yakhe aklina nayo ingumntu ongcolileyo because yiyo le bezisiya phi ividiyo. And ke nyhani nalo ke ngoku ngumphathi wabo angathi aswele ndawo asuke kuyo esuke uba kuthiwa uyatshayela. Ikhona into engapha abangayithethiyo abayaziyo or ethethweyo ngulo uyikholigi. Ikhona akunozukukhusisa umntu makayeke nxa etshayele. Hayi guys ngeke ayiyodwanga ayintlanga yona. Xolo kakhulu kumama kodwa let's hope izawusombululeka. Ndiyabulela kumaGriza wabantwana eNgqorha, enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu umaGriza eNgqorha 23 emveni kwentsimbi yeshumi. Molo msasazi. Sawubona. Ndibulindo lakho uMr Qhamkwana. Ndibulisana ku-SO okhoyo apho. Hey msasazi inzima. Okokuqala ndithetha njengomhlali waseKomani. Yes. Ophantsi kwekliniki yaseNewrest. Yeah. Onomfanekiso ngqondweni kakuhle wendlela security abasebenza ngayo. Yes. Phaya eNewrest Clinic. Yeah. Okokuqala phaya ayikho i-guardroom. Yes. Oonogada kwinight bahlala ngaphakathi ekliniki. Then ke ngoku ndicinga into yoba nokuba ebengacelwanga umama lona ngumphathi wasekliniki uba makatshayele. Ndicinga into yoba mna ibifanelekile atshayele. Yes, ayingomsebenzi wakhe ukutshayela kodwa bahlala phaa ngaphakathi ekliniki. Kuyafika ixesha loba umzekelo u-SO atye. Kusebusuku ngoku kuyatyiwa isapha mhlawumbi atye isapha yakhe
kube khona ukungcoliseka okuthile okwenzekayo. So ngeba ushiya kumdaka na kuze kube kanti wenza kakuhle angaklini atshayele. Noko ingathi kum bebemcuphile, ikhampani yakhe ibemcuphile, nogxa wakhe lo asebenza naye ebemcuphile. Kubuhlungu ke ngoba kaloku ngelinye ixesha uzawuthi mhlawumbi egameni lokuba ke esithi umama ebeceliwe nangumphathi wekliniki ukuba ngaba makatshayele kuba kuzawufika abaphathi. Masithi mhlawumbi ebengatshayelanga, ebengazuba ngathi uyamtshika na umphathi klinikhi, which is iklayenti. Kuthiwa kwa-security iklayenti ibaluleke kakhulu, iyathotyelwa. Umama apha uthobele umphathi wekliniki, wenza ngokomyalelo. So noko ikhampani ayenzanga kakuhle. Kum ibifaneleke nokuba umama unikwe noba yi-warning ke, noxolo olo ke ebelucela axolelwe, not intoba kude kube ufumana udismissal. Noko ikhampani ayenzanga kakuhle, ayenzanga kakuhle kakhulu. Enkosi Msasasi. Nkosi 26 nesiqingatha after 10. Mntakamaliwa, uliseke nakumandwendwe yakho estudio ebusuku nje ngumcethe Mntakamaliwa. Simamele ngomonde nomdla kumba lo uzanomama lo mayela nokugxothwa kwakhe ke emsebenzini wakhe obunogada. Mntakamaliwa, banimamele kakuhle apha. Akathi umama yabengawenzi umsebenzi uba ngunogada, kodwa uthi ebesithi kuba ebona kumdaka kube kwakho nomyalelo wathi umuntu okanye abotshayela, uthi besenza loo nto ayingathethi, andimva esithi bengayenzi into ogada le ayiqashelweyo. Kodwa ke ngoku ndiva ke nomhlalutyi lona esithi ke ngoku uyayibeka, kuyayicacisa kaba ke kweminye ayibekayo imiba yena ndifumanisa uba yi-sensitive kakhulu kunalo kwenziwe ngumama wokutshayela. Njengalona ke ndithi ufuna uba benobunzulu kwimiba ayibekayo, lo uba uthi uqashelwe utshayela uyobonwa sowusethilini, nyhani ke ngoku ibe kwenye indawo ephezulu. Kodwa ke Mntakamaliwa, masithi ke ngoku ewe ndivele upatrola ndajonga ndibuya ke ngoku kule ndawo ndihlala kuyo ndiyatshayela. Ithini ke ngoku uzawuthiwa ndophule ayingomsebenzi ebendunikiwe, mandihlale ebugqwaybeni. And ke Mntakamaliwa, nyhani izinto esizibonayo kwimithetho emitsha ekhoyo ayingekho ukugula kwethu nakusebenza kwethu apho bekucocekile yonke indawo. Nyhani ke siyabona ngosuye eziofisini ufika nje kubugqwayba, ingathi kulala impuku, ingathi kulala ikati. Ufika ekuseni nabo ungafika emini ufika kumdaka, ngoba iyacaca uba akekho lo uqashelwe uba makakline, akekho omnye uyawuphinda achaze. Ndifuna ukuthi ke hayi imithetho ekhoyo esaphathelwa yona akufanele izinto emdaka linje. Thina besisebenza ngexesha Mntakamaliwa besivuthuza nje ithetha mhlawumbi ngesagxothwa sonke thina babephangela ngaphambili babekuleli xesha. Ngoba kaloku ubungapheleli kulo msebenzi uqashelwe wona, ubusiya kwindawo obona uba konakele uyolungisa phaa, ingathethi uba uyiyekile leyo uyiqashelwe. Kodwa ke ndiyava kumcacisi ke uyatsho uthi kuthiwe kwisivumelwano ukusebenza apha. Ngoku ke ngoku hamba New South Africa. Hayi yanceda ingabikho le mithetho ngelethu ixesha and kuba besaphangelana ngoku hayi ngesigxothwa sifika. Ngoba ke mandenze umzekelo ngeeofisi nezibhedlele ezi, businokuya esibhedlele kufika kuklini, kodwa ngoku sibona kukunyukunyuku zonke ezi ndawo kanye kwezi karhulumente. Ngoba kaloku uthi ukuthi uba lo mntu uqashelwe uba makenze le nto uba kekho, kuzawuthi bekho bonke kungenziwa nto apha. Hamba South Africa. Inkosi Mntakamaliwa, make ndime ngumcethe. Enkosi kakhulu Mcethe. Mama uphumile?
Xa usibalisele libali kodwa kukho into yokuvisa kabuhlungu apha entama ukuba wakhelwe iyelenqe apha. Ndikuva kakuhle xa ndithi ndiqaphele uba ucinga ngolo hlobo. Hayi, njalo tata. Khawutsho kutheni ukroka? Kutheni ukroka nje? Kunobangela ndikroka tata. Imvisiswano kum phakathi kwam kunye nalo mntu endisebenza naye ibikhona bengekho nto. Qha le nto inoba ixoxiwe ngohlobo oluthize kuba apha ebusuku kungena i-security leyo. Then kusasa kungene kubentu. Mshizi le nto ixoxiwe qha. Into umana jonga uzumfese njani ukwenzela ukuthi akuthumele ngaphandle. Njani kwenzeke ngolo hlobo. Mshizi ithi le nto i-supervisor iye yafika. Yaxoxa nalo mntu wasebusuku lo undifotile. Colleague lena wam. Ukubana makenze kanjani. Yani kwenzeka ngolo hlobo. Lo mgxotha kwam ikheyisi le ubheke ekheyisini yokuqala phaya eofisini ithathe isuku lalinye nje yangathi ibithekwe kakade. Yiyo loo nto ndinaso isikrokro into yokubana kulapho kugqitywe khona no-colleague lowo. Enkosi. Napha e-CCMA ngethuba sithetha off the record ubungumntu ovakalayo njengoba kwawukhomishina lo ukudlela indlala ngoba naku ingayixoxi le case. Ngena mama Ngixoxo tu tata. Yeah. Safika i-decision into ethi unfair dismissal. Written warning. Final dismissal. Kazakubekho nje. Kazakubekho kwaphela. That is the bribe. Straight yona leyo. Kaba ndandinomsindo uba akuxoxwanga tu akho ixoxiweyo. Umaphele qha. So apha bekubotshwa khona kwalapha ucommission lowo. Kutheni ucingela i-bribing apha kucommission lo wasekomani CCMA? Krokele ubone ntoni ukuze ukrokre olu hlobo? Ubona ngohlobo lento yoba indlela le kungaqala kwenziwe izi-steps. Because xa kuxoxwa but I think kubakho izi-steps ezithize. Apha kubekho nezo steps zaze zibekho kuphela. Okay. Mandize kuwe mntakaqamngana. Esi sigaba xa ummamele ebalisa umama ibifanele uba ube kanti seliqalisiwe uxoxo okanye ibuyela kulaa nto ubuyithethe uba kuxhomekeke umthamo wee-cases ekufuneke zihoyiwe. Le ndlela isahendlishwe ngayo kule phase yi-phase efanelekileyo. Ufanele umama ukhalaza ngolu hlobo akahoyanga. Mntakamake mandiphinde ne. I-conciliation i-informal process and i-conciliation si-step sokuqala xa uqala i-case yomntu. Now xa sithi i-informal ne akuyanga uyodisayidwa, akudisayidwa nto ngukhomishina kwi-conciliation. Umamela nje uba ingantoni le case azame ukufacilitate uba makufikelele kwisivumelwano. Mandiphinde ke ibalulekile lena. Kwi-conciliation ucommissioner does not have i-decision powers. The only time ucommissioner i-case ixoxwa kuziwe ne-evidence kuziwe namangqina kuxa ikwela nqanaba le-arbitration. Not kwi-conciliation. Iba ke uxolo kancinci ke mkhulu ngawusohlulele ke ngoku i-conciliation arbitration. Yes. Okay. Ndithethe i-conciliation mos i-informal process. Uba ndingayiqhula ndingathi kusebuhlanti. Okay. Kuyahlalwa nje kuyathethwa kujongwa uba sizawufikelela kwisivumelwano na. Uba asifikelelanga kwisivumelwano because
akekho umuntu onamandla okuthatha isigqibo ngaphandle kwaba bantu babini bavulelene ityala. Commissioner akanamandla yena. Sixoxa isikhaya kodwa ngokwasemsebenzini. Yeah, xoxa isikhaya ngokupha conciliation. Okay. Now if akufikelelanga usivumelwano kukhutshwa certificate esomama ingathi uthumile esithi lomba ufike akhange kube khona sivumelwano. So u-applicant which is ke umqashwa lo makathini makafake application bani mayiye ku-arbitration. Kwi-arbitration kuyoxoxwa ke ngoku. Okay. Kalo ibambe kuloo ndawo ke mkhuluwa. Mama, andithi le ncwadi uyifumeneyo ineligama lithi unfair dismissal certificate umuntu akaqamka nathetha ngaso, right? Yebo, sikunjalo ke. Yes. Okay, ndakaqamngana kwesa certificate kulindeleke ukuba kubekho idate yokubana ku-arbitration kuyiwa nini? Nje sikhutshwe esa certificate nje. If bumvile umama uthe waphinda wabuyela back phayana kula commission. Ucommissioner wade wafuna i-forms e-ofisini yase-East London. Wazisayina umama. La form mama beyisayina yesibini yilena iyenza ke ngoku isicelo i-application ethi le case ke ngoma idlule iye kwi-arbitration. Now uyoxoxwa ke ngoku. Now uba i-process okanye kuhanjwe kakuhle i-case kamama izabe kanti ngoku ilinde i-date yokuba iye kwi-arbitration. Apho khona kuzawuxoxwa khona ityala ke ngoku. Ngamanye amazwi mama uphumile awunasizathu sokufane uphelelwe lithemba ngongathi le case seyivele ayikaqali. Ngokwalapha ezikhoti ke yilanto ifana ne-first appearance. Yes, mntakamaliwe. Yes. Okay. No, ndikubambile. Benifuna kanye ifike kanye kule ndawo. Ndicimba ke usasiwezile kwangoku. Make siphinde sithathe abahlali. Ndifuna uthetha lo mhlali ke mntakaqamngana ingathi ikhona into ayingqalileyo afuna uyibuza kuwe. Mhlawumbi noba uyiphendulanga wayigqiba kodwa mhlawumbi uyamnika umkhombandlela. Molo msasazi. Ndilakho nomama uhleli naye. Tata uthetha nomphulaphula apha eTreedog eNcuma. Tata nam ndake ndabakhona kuloo meko, ndakhe ndafumana imeko enjalo emsebenzini. Ndagxothwa emsebenzini, so ndazama ukulandelelela i-CCMA, ukhomishina wanika idate, ndafumana idate i-CCMA, ndabuyela kubo. Ndaya phaa wathi laa nto ukhomishina ndinike iriwadi esithi uba ikhisi yam is not granted. So ndazama ukuyilandelela till now, ndisafuna ubulungiswa indaba yekhisi. Ndingenza njani kutata? Umbuze lapha kutata, tata enkosi kakhulu. Ndingenza njani? Ndikumphulaphula apha eTreedog. Inkosi kakhulu. Andazi ke mntakaqamngana ubumvile na. But khona le term endingathi kwesi statement sakhe yi-keyword okanye yi-key phrase ethi yathi yabuya isithi not granted. Thetha ukuthini? Oh yeah. Zibambini ke mntakamaliwa i-cases apho kuthiwa not granted khona. Either i-case uyifake late wa-aplayela le nto kuthiwa yi-condonation. Sake sancokola le nto ngaphambili. Yeah. Xa i-case ufune kuyifakile dismissal uyifaka within 30 days. If idlulile ngapha la 30 days wenza isicelo ekuthiwa yi-condonation. Now la condonation kuzawumanyelwa ukubana ingaba yintoni isizathu soba icase yakho uyifake late okokuqala. Okwesibini kujongwa uba unayo na i-prospect of success, lento kuthiwa ke amathuba uba ungayiphumelela le case uba inoxoxwa kwi-arbitration. And then emveni koko ucommissioner uzawukwenza isigqibo esithi hayi siyayivuma lento kuthiwa yi-condonation. So condonation is granted. Okanye kuthiwa condonation not granted. Abanye ke basebenzisa igama elithi condonation declined. Okay. Enye into eyenzekayo xa umzekelo uye ekheyisini, umzekelo uvula icase, unikwe idate, ungayi kulaa gwalameni yalaa date, icase yakho ke kuthiwa idismissiwe. And then uaplayele le nto kuthiwa i-rescission. Xa uaplayele i-rescission ke mntakamaliwa iyakwazi kuthiwa
sithini isizathu sakho soba ungakhange ufike ngala date? Uba Yeah. siyavakala, rescission is granted. Xa singavakali, rescission is not granted. Okay. Bambile. Ethemba ke uyibambile ke mkhulu wam apho ugqiba usithumelela i-voice note, kodwa ke uqinisekile ibali lakho liyafuna uba libe nexesha lalo apho sizawuliva lonke singalikhanga nasesithubeni. 22:11. Molweni mntakamalevu. Izalopa bo. Ndalopha lona apha ezibileni. Yes, da. Mntakamalevu, lo mfo bevitorize apha uvitorize into zingekhoyo. Beberongo kwalapho bavitorize omnye umsebenzi abasebenza kunye. Okwesibini, like i-security zidla ngonodisa kwezi kliniki ke. Sisibala ke benge ndahamba ke kakhulu ke into zidibene nekliniki. Ya, ufumanise uba ke ngoku ukhethiswa zii-security zize nee-wheelchair for ukubeka kwi-wheelchair ntontoni qhutywa zizo. Akho zipota mos nakwezi kliniki. Yeah. Andiyazi ke ngoku lena i-security xa sekuba hayi iyabonakala uba abebengavani naloo security mntakamalevu. Ukhala lo wakhe lo uye wamvitorize. And ke ngoku futhi ucelwe intoni ke ngoku ngaba bakhulu balapha ekliniki ke ngoku lo mama lo. Hayi, mandiyekele abanye mntakamalevu. Ngostata, siyabulela. Awu. Yiza VN. Hayi mkhulu wangeke. Ndicela uphinde uthumele enye i-voice note tata. Ayivakali tule. Thetele zantsi kakhulu. Bawubhanqa. Mandivotise kuwe Msasazi Maliwa kwakunye nendwendwe lakho estudio nabaphulaphuli be-VCR radio. Amen. Msasazi, nanku umba ubanjiwe. Uyadeleleka ngokwenkangeleko. Ube wona ubalekile umkhulu. Msasazi, ndizawuthi qabaqaba ndibuye umva. Xa ndiyibona imeko kasisi noko itengi ayingalanga. Ndimthanda xa esithi usisi usupervisor lona kwakungekho zii-clashes in between ngakwelakhe icala, akukho nto babambene ngayo. And ndithanda laa ndawo adeske athi tu. Sekile ke umntu ke angafaka laa ndawo ithi tu. Unless uba yena ke usupervisor lona wayenento ngakuyo angayaziyo yena uba ikhona naloo nto leyo umntu akukraje ngento ongayaziyo mhlawumbi ayive ngondiva. Ndibuye ke mntakamalwa ndithi uyazi Msasazi, le nto inkuthalo akukho nto ingewari emhlabeni. Le nto inkuthalo ube ngumntu okhutheleyo, odalweyo, okhuthaleyo, udla ngoba nelishwa. Ngoba noko andiyiboni le igxothisa umntu othathe umtshayelo watshayela, especially xa ungumntu okhutheleyo. Msasazi, mna ndikhule ndingumntana okhutheleyo, nangoku ndisakhuthele qha ndibhidwa ngamathambo. Andicaceli kakuhle into yoba umntu angagxothelwa ukutshayela, ngoba thina andazi ke urhulumente abafani. Thina singaba bantu kwiindawo endakhe ndaphangela kuzo kuthiwe ithi inantsika ibhosi yenu, there is no job of creation. Oko kuthetha ukuthi ke akukho mntu unomsebenzi wakhe yedwa okhethekileyo, umntu usebenza nayiphi na into. Kwezinye ke iinkampani iba khona nokuthiwe wena uza kugxininisa apha, kodwa ingabikho into ethi mhlana ndakubona uhlamba izitya kodwa ndiyakwazi umthetho wakho, ungumntu we-washing, ubozulumkele ndaze ndenze u-1 no-2 no-3 kuyo. Andikayiboni loo nto leyo. Inkuthala ke mntakamaliwa yahlukahlukene. Mna apho estudio ndingasebenza nomntakamaliwa, sebenze kunjanje ngokuvana kwethu, kodwa xa ndibona into ephazamisa umsebenzi, uthi wena ungekho ungumntakamaliwa usatsibe evenkileni apha kukomani, uzawufika ndiyisusile laa nto kuba ndiyayibona noko ayikhangeleki kakuhle. Kukukhuthala. Ungasoze nawe mntakamaliwa ufike uthi bawubhanqo wenze ntoni na, ayingomsebenzi wakho lo. Hayi, inqabile loo nto uba umntu angavele sesitsho kuwe. Ndibuye nalena ke mntakamaliwa ithi
kukho inkampani okanye kukho iindawo okanye kukho iidipatimenti ezifani ezingakwaziyo ukugxotsha permanently. Umntu ugxothwa ngeendlela. Omnye u-overloadwa ngumsebenzi, kufuna udinwe ukhethe undenze. Omnye ugxothwa ngento ayenze yabonwa nguwonke-wonke. Jonga laa video, usuke nje uvidiyorayize. Yena bekungafanelekanga uyenze njalo. Bekufanele uba umxelele, ntombi, ayiyo yakho ke le ijeto yokwenza le into. Laa sisi yena ubethwe inkuthalo, ayimbethanga in fact. Ebesenza umsebenzi yena efuna uba makulunge. Yiva xa esithi nabani na uyawubamba umshayelo. That means ngabantu abakhutheleyo bonke abaya. Oberongo ke ngusupervisor. Andazi noba ngusupervisor noba ndiyibeka kakubi nandixolela bethu. Umba ubalulekile wona ubekwa kakuhle ngulo tata uphambi kwakho mntakaMaliwa. Into naye njena ungaphika nale nto uba wena ndingafuni ukuyitsala le nto kuba kaloku nabanye abantu bayafuna ungena ke bahlomle. Enkosi msasazi, ndiyabulela. Ndiyabuya. Enkosi Bhanqo, ngafuna uyitsala sewuyitsalile. Phaa kuFacebook ubonakele Bhanqo Ntshangase, mandiyifunde ngale ndlela ayibhalileyo ukuze ndibe safe. Uthi unfair dismissal, mjongele phantsi amalungelo security. Uthi ke amjongele phantsi amalungelo security in our country zibe zingabhatali with payments for 3 months. Bona expected their duties to be covered always. I so wish I am still employed in security industry. I was going to deal with them accordingly and they will do a right thing to me as I will be performing my duties according to the books of law. Security companies taking advantages of their workers, and when you report that to the client, not that exactly 100% fired, but they don't know the condition you're working under. Utsho ubonakele phaya sibhalela phaya kuFacebook. Masithathe ke ngoku babe bambalwa enzela uba sizokwazi uba siye kanye phaya kwiindwendwe zam siqukumbele ndizikhulule kusebusuku. Buya tata. Umthembu luthetha uselidi. Buyamthemba. Ini mandiphinde ndibuye msasazi. Ngoze lena okugxothwa kwakhe becwangcisile. Yeah. Yilaa colleague yakhe nalaa supervisor yakhe. Ithetha njengomntu one-experience. Xa uyi-security uphangela endaweni, zikhona ezaa venkile ezinkulu. Xa isithi iclayenti ndincede undixhomele le nto, awukwazi ukwazi. Ngoba ikwayiclayenti lethi ubani ningamzisi apha ndimfuni. Uba ngabe berefuzile ukwenza laa nto, ibizawuphinda ibuye laa klayenti ethi ubani ndifuneke nimsuse apha. And ikhampani ayikwazi ukuthetha xa ithe iklayenti lo mntu andimfuni, ayikwazi umthatha. So nalena icace straight uba okugxothwa kwakhe bekucwangcisile. Kaloku awukwazi uthi xa ugade endaweni iklayenti le yona ufane umamele into eyithethayo. Ziphinde kwaye iikhampani kwazo naxa zithetha kuthiwe akafuna umntu osondele kakhulu kwiklayenti. Uzawuthini ungasondeli kwiklayenti because ngoyena mntu usoloko lapha kufutshane athi indenzele leya into ndenzele le. Useyiva ikhampani ukuthi ingaluzi amasayidi. Qha ke ngoku umthetho ufanele ube uyivelela straight. Okulandelayo kuba ngaba umntu akanameli, so zonke ezi khampani zithatha i-advantage kumthembu luthethayo eledi Fredango. Nkosi Mthembu. Mama uphumile? Zikhona izinto ozibambayo nofuna ukuzibuza apha kutata uQamngana malunga nale meko phantsi kwengcaciso ke naxa sizama ukusinika umfanekiso nesigaba ekuso ngoku le case yakho? Ewe baba, qinisekile into yokubana zikhona izigaba endifuna uzibuza.
Okay, ndakaqamkani ngethemba lobuza indlebe zonke ngathi ufuna ubuza umama. Ndikhona tata. Ungabuza ke mama Mphumeli. Ngohlobo olunjena into yokubana usuke ugxothwe unganikanga nenye warning yenzeka njani loo nto. Okay. Fana kuyo umqeshi ndimbuza into yokubana ingaba ikhona into especific endake ndayenza engaba erong wathi hayi ayikho. It why undifakela idismissal. Wathi hayi yenzekile ngolo hlobo qha. Akho nininzi endifuna uyiqonda kuyo ngoba le nto izondlalile specific nje straight. Akho nininzi endifuna uyibuza kuyo ngoba le nto kucacile imiqulunqiwe kwamntlandlolo kwakuqala ngoba ivele yakhawuleza yangufahla yaqonda yonke le nto inenyawo lemthetho. Ndizawuxolisa kwicala lombuso kuye utata. Yeah. Kodwa uyayiva mama uphumile ingcebiso anayo kule ndawo ebesithi le case yakho ayikaxoxwa isaya kwisigaba sokuxoxwa njengeli phepha uliphetheyo certificate. Uyivile loo ngcaciso? Oh, mhlambi loo naleyo indawo isakutheza amandla ngokufanayo naphambi koba akucacisele ngolo hlobo. Hayi tata ayitheza amandla ayiyavakala. Okay. Mandikunike ke mntakaqamngana mhlambi ushwankathele ungene phantse kuzo zonke iingongoma esingaba kanti asikwazanga unyathela kuzo eziza kumncedisa umama eziza kusincedisa nathi kuba ingomso lethu asilasa. Right. Ntakamali masikhumbule xa ii-cases ezifana nezi sisiya e-bargaining council okanye CCMA ziya phambi komntu okuthiwa uneutral okanye umntu oneutral. Now whether umqashi uthathe isigqibo esingesiso ekugxotheni loo nto izawuxhomekeka kubungqina obuzawubekwa phambi kwekhomishina xa ixoxwa ikheyisi. Umzekelo ngoku singathi thina hayi le nto umama ayigxothelweyo ayivakali okanye hayi le nto ayigxothelweyo iyavakala. Oyena mntu ozawuba kwiposition erayithi yokubona uba idismissal ibifair okanye ibingekho fair kuxa kubekwe iinkcukacha phambi kokhomishina at arbitration. So that's why ndisithi mna bekukuhle ngelaa xesha ndicacisa kakuhle ndithi ngokwasemthethweni umqashi xa efika e-bargaining council okanye i-CCMA eyokuxoxa uzawuza neento ezintlanu. Umqathango ubukhona and futhi ingaba lo mqathango ufanelekile ngosemthethweni. Ingaba umsebenzi lo ebewazi lo mqathango. Ingaba uwophulile umqathango. Ingaba abantu abafumenwe ngaphambili besophula umqathango bafumene isohlwayo esinjena na. Ingaba isohlwayo esi sibana sisinje asikho qatha na. So uzawufuneka ephendulile umqashi ezo zinto. Akuzuphendula umama ke. Umama akazukuya phayana eyodifenda yena uba akenzanga nto because ungu-accused. So lo umacyuzayo nguye funeke aze nobungqina uba nyhani le nto umama yenzileyo iyiyo and futhi i-dismissal ibifair. Yena into azawuyenza uyophikisa obu bungqina buzawuza nomqashi. Now lento ndithe xa ndithetha nathi okwangoku nje umama ise-CCMA okanye izawuenda up isiye-bargaining council yena makahlale nento ethi le case isayoxoxwa phambi komntu ngoku ozawuba neutral ozawukwazi ukuthi ke ngoku ayijonge ngokubungqina obuzawube buphambi kwakhe. Enkosi Mntakamali. Okay. Ima ke mntakaqamngana laa nombolo yeofisi udla ngosishiya nayo apha ndiyazi ngokuba ndiyibeke ndaweni kuba nam bendizawubane ndiyikhwaza apha mhlawumbi abantu abafuna ukuzibuzela ecaleni. Mntakamali masenze kanje ngoba uzukhumbule mna ndiseBhayi wena ukulaa region iseMonti. Yeah. Mandenza kanje ndithe ke khayithathe inamba kamama ne. Yes.
ndiyifumane kuwe. Kodwa ke umama uthi usalinde idate akayazi oko besalindile. Yeah. Uzawuyazi umama icase yakhe indawuni ingakapheli iveki. Okay. Kodwa kuyo yonke lento xa efumana ithuba angayishiyi xa enikubungqina bakwelakhe icala into yokuba i-client indicelile into yokuba mandiclean. Nakumaliwa icase lena ngekamama. Umama unelungelo lokuyixoxa nangolufuna uhlobo afuna ixoxa ngalo. Kodwa ke uba undivile uyawuyixoxa ke ngolo hlobo. No, ndikubambile. Mama uphumile, masibe siyibeka kule ndawo ngelithi kule ncwadi uyinikiwe ndithi akho nto itshoyo ubana uzoxoxa nini. Izawuxoxa nini ikheyisi, sorry. Kho nditshoyo qha lebandixelele yona laa sisi beberifela laa leta nje ebesithi iya kwa-application njengezisho utata. Yes. Thetha exactly. Yeah, okay. Hayi ke masilinde ke elo xesha. Uyawube sewusenza ngeli hlobo usenza ngalo ke lokuyilandelela ikheyisi yakho sibe nethemba lokuba izawuphuma kwindawo efanelekileyo. Mandikunike na utsho amazwi okugqibela ndikhulule mama. Ndizawuthi apha kwiradio ndithi ndiyabulela ngexesha endibe nami, ndibulela kakhulu. Kambe umthetho ucacile uba niyawazi. Exactly. Ndiyabulela kakhulu kwiradio. Ndiyilo ke mna. Ndibulela kakhulu iredio Vukani. Kandicinga into yobana malizize kwecandelo leli. Kodwa ke umntu ondicebisile apha kukomana wathi kakuye phaa kwiradio ukuyoyihlomla le nto yakho phayana yalo mqeshi wakho. Yeah. Into endisibuhlungu kakhulu tata endifuna niyazi into yokubana sizi-security njengoba sibayi-5 amadoda ebemabini amantombazana emathathu. Kodwa nawo amadoda bekukwazi uthatha inxaxheba bathathe iinantsi ke zinto zogeza bagece phaa ngemva basebenze nabo. Kodwa khange ndibe nako ukungcola into yokubana mna mandividolayize ndise ekhampanini. Ndibe nayo loo njongo. Yeah. Endingayazi mna kanti njengasebhayibhileni ikhona umncadi. Endingazi akho nto bendiyazi. Ibuhlungu kakhulu tata, ibuhlungu kakhulu. Enkosi tata. Nkosi mama, siyabulela kakhulu nathi ngexesha lakho. Sawuba nesiva kuwe uba imicimbi ihamba kanjani. Enkosi. Enkosi tata. Right ke ibilundwendwe lethu apho umama uZoleka kaPhumile ogxothwe ngoFebruwari walo unyaka njengonogada. Ntakaqamngana, enkosi kakhulu njengemihla yonke. Siyabulela ngethemba lokuba ezi ncoko azincedi nje abantu abajongene nezi ngxaki kuphela, koko zinceda nathi kwixesha elizayo singalaziyo. Enkosi. Ndiyabulela kakhulu mntakamali. Nkosi kakhulu. Sabakhupha ke ngontando bangane esithi nkqonkqo. Sisuke ezidlumzi wemade no-Asanda Maliwa.